bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul mnuih ƀuôn sang Đêga khăp h'iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh hlăm čar tač êngao. Ti gŭ anei mâo lu mta klei drei čiăng yăl dliê yua klei truh kơ djuê ana mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti krah ala dap kngư ti Việt Nam dih. Boh nik nak ñu drei kñăm mrô sa, klei truh kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei kơ klei đăo yơh, mrô sa. Mrô dua klei kơ lăn ala êa djuh pưk hma mnuih ƀuôn sang Đêga drei, klei kơ knŭk kna Yuăn klin diñu plah mă. Jing dua mta klei kñăm yăl dliê anei jing sa klei yuôm kơ djuê ana ƀuôn sang Đêga drei. Sĭt nik jih jang klei anei drei ƀuh leh drei thâo leh, mâo lu mta hdră êlan mnač phung knŭk kna anei ñu ngă, diñu bi rai mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Jing sa klei ênguôt prŏng kơ drei. Ti krah ala dap kngư grăp čô drei thâo leh, drei yơh jing mnuih pô lăn pô čar, hdĭp tinăn êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh. Djŏ mrâo ôh, ƀiădah klei êngiê kơ asei mlei kơ grăp čô drei jing amâo mâo ôh. Jih knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội plah mă klei êngiê, klei găl kơ klei jing mnuih. Anăn jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ ƀuôn sang kơ djuê ana Đêga drei. Drei ƀuh hlăm klei đăo, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh kơ hruê anei, giăm truh 50 thŭn leh. Klei đăo amâo mâo klei êngiê sĭt ôh. Klei đăo amâo mâo klei êngiê sĭt ôh ti krah ala dap kngư drei. Drei tuôm thâo, drei tuôm hmư̆, drei tuôm ƀuh. Mâo lu mta klei truh kơ phung đăo ti krah ala dap kngư drei, klei kơ knŭk kna Yuăn klin, klei diñu krư̆ kđăl čăm biêng hŏng truh kơ klei djiê. Anei jing sa klei ênguôt ƀuôn sang Đêga. Yua klei anăn yơh, ñu mâo nanao klei rŭng ti krah ala dap kngư Đêga drei hlăm klei đăo anăn, drei ƀuh leh. Drei ƀuh drei ênguôt. Amâo djŏ drei duah mčeh ôh. Tơdah knŭk kna Yuăn klin ñu amâo mâo bi rai ôh klei đăo mnuih ƀuôn sang Đêga drei, klei đăo drei đĭ hriê kơ lar tuh êbâo čô leh. Nao hriăm hră mơar čar tač êngao, nao du học, Yuăn lač ƀiă hriăm klei Aê Diê blŭ. Nă, drei ƀuh. Drei dleh anei msĕ mơh čăm kă nao hriê trước năm 75. Nă, mnuih ƀuôn sang Đêga drei knhăk knhâo thâo mĭn. Hriăm hră mơar, hriăm klei Aê Diê blŭ, mtô klei Aê Diê blŭ. Nă, mdơ̆ng mơ̆ng klei Prăng, mblang klei Rađê drei. Mdơ̆ng mơ̆ng klei Amêrik, mblang klei Rađê drei, klei Aê Diê blŭ drei trước năm 75 drei mâo leh. Leh anăn lu mơh khua pô mtô mnuih ƀuôn sang Đêga drei, lar tar ƀar lăn dap kngư, pul sang Aê Diê Đêga drei. Nă, ƀiădah leh giải phóng dơ̆ng mơ̆ng ngày 30 tháng 4 năm 1975 hŏng truh ară anei. Nă, drei ƀuh ƀuôn sang Đêga. Giăm 50 thŭn leh drei hdĭp hŏng knŭk kna klin ngăn anei. Si ngă jih jang drei ƀuh. Klei drei hdĭp hŏng diñu. Drei ƀuh klă leh. Drei thâo săng klă leh. Ñu mâo lu mta klei truh snăk kơ djuê ana Đêga drei. Tơdah mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo khŏk, ñu lač kơ drei đăo kơ Prăng. Lač kyuadah Prăng yơh ba hriê klei đăo khŏk. Ya. Ƀuôn sang Đêga drei đăo Tin Lành, ñu lač đăo kơ Mi, ñu lač kyua Mi yơh ba klei đăo truh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Đa ƀuôn sang Đêga drei kƀĭn sang Aê Diê hjăn, khuăl hjăn, čiăng kơ klei êngiê, kơ klei đăo hjăn. Ñu lač kơ phung ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ FULRO Đêga. Kyuadah FULRO Đêga ñu mâo êpul krŭ FULRO Đêga dôk hlăm mbĭt hlăm dliê. Snei ñu lač kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ FULRO Đêga ñu mâo lu mta klei ñu mjing kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Drei ƀuh drei thâo. Snei klei kâo čiăng yăl dliê. Drei ƀuh drei thâo sơăi. Djŏ drei amâo thâo ôh. Lu khua pô mtô ñu krư̆ kđăl čăm biêng đa truh hŏng klei djiê, đa bi kmhal. Krư̆ hlăm sang xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh, leh anăn ba tỉnh mkăn, ƀăng Hà Nội, ƀăng miền Bắc dih, nă, ñu mâo lu anôk. Lu anôk, lu êlan, lu hdră, lu mnač ñu ngă kơ ƀuôn sang drei. Drei ƀuh drei ênguôt snăk mnuih Đêga. Lăn ala pưk hma drei jih diñu plah mă. Jih diñu plah mă leh ñu mă lăn čar drei hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Dơ̆ng mơ̆ng năm 86, 87, hŏng truh kơ 95, 96, ñu mâo kế hoạch, ñu mă lăn ala drei hŏng klei hgăm. Ñu amâo mâo brei quốc tế ƀuh ôh, Ñu kăn brei Liên Hợp Quốc ƀuh leh. Ñu kăn brei leh mơh ƀuôn sang drei thâo. Ƀiă jih jang drei thâo leh, ñu bi ñŭ ih hlăm nông trường cà phê. Nông trường cà phê. Msĕ si kâo čiăng lač anăn nông trường cà phê ti êlâo wĕ Krông Ana, anei wĕ Čư̆ Kuñ, Čư̆ Kuñ kluôm mtam ih Čư̆ Kuñ, ñu hlăm nông trường cà phê. Dơ̆ng mơ̆ng Việt Đức 1 hŏng truh Việt Đức 6, drei ƀuh leh. Kluôm kyuadah hdră êlan ñu čiăng mă lăn hŏng klei hgăm ñu brei bi ñŭ yơh, bi ñŭ hlăm nông trường anăn. Lăn lăn ih, hma hma ih, ƀiă pưk sang ih lŏ lăn ih, ƀiădah ñu bi ñŭ ih hŏng klei hgăm anăn čiăng amâo mâo mnuih thâo ôh. Ƀiă tal êlâo ñu đầu tư kơ ih ñu nông trường. Phân, êa pui, êdeh kai ñu brei ƀiă. Êa drao gun, đĭng êa, na, djăp mtam yơh ñu đầu tư, knhal tuč wĕ arăng dê arăng trong tương lai, Yuăn lač. 10 thŭn êdei, 20 thŭn êdei, jing ih amâo lŏ srăng lŏ mâo lăn ôh. Na, drei ƀuh hŏng klei lih pưh tăm ñu mă, na. Drei ƀuh drei ênguôt snăk. Mnuih Đêga drei mă bruă ñu hlăm nông trường, ih amâo mâo djăp ôh, tla phân, tla êa pui ñu amâo mâo djăp ôh, brei săn lương kơ ñu. Na, ñu mă hĕ lăn anăn, ñu mă lăn anăn ñu bi ñŭ Yuăn ñu mơ̆ng dưr. Yuăn miền Bắc dih. Yuăn mơ̆ng dưr dih, mơ̆ng Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Nghệ Tĩnh. Nghệ Tĩnh dôk kơ Dak Lak lu snăk. Na, ñu mă phung anăn ñu jing nông trường. Nông trường anei jing phung anăn lŏ jing plăk wĭt jing pô lăn. Ƀuh yơh. Na, kơ hdră êlan ñu ngă ƀuôn dah ƀuôn sang Đêga drei amâo ƀuh ôh. Êlan hgăm arăng bi rai drei. Ƀiădah drei wĕ drei thâo ƀuh. Drei thâo kral, jing klei ênguôt, klei truh kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana Đêga drei. Leh arăng mă lăn anăn dŏ lŏ mâo, lŏ mâo knŏng wăl sang, ƀuh yơh. Knŏng wăl sang msĕ si ti ƀuôn Êbŭng, ƀuôn Kram, ƀuôn Hlŭk, ƀuôn Êa Tiêu anăn na. Djŏ jih jang liăp sa boh ƀuôn ôh mdrŏng, ƀuh yơh. Na, djŏ liăp jih sa boh ƀuôn ôh. Sang đa ñu mâo klei ƀun ƀin knap mñai, msĕ ƀuôn Êa Tiêu na. Amâo lŏ mâo ôh lăn ala tloh brei nư nông trường anei hŏng čhĭ wăl sang hŏng đuĕ dôk dôk mkăn na, drei ƀuh na arăng suôt drei hŏng klei hgăm, kâo čiăng dăp dlê ƀiă. Ƀuh yơh, klei kơ ñu bi ñŭ hlăm nông trường anăn na, ƀuôn sang drei ư̆ êpa yơh, ur krao yơh, amâo lŏ mâo lăn ngă lŏ hma, amâo lŏ mâo lăn, lăn ih siam sĭt. Klei trước năm 75 anăn drei čiăng lač hŏ. Ti djiêu hnoh êa, ƀuôn sang drei ti anôk mâo hnoh êa, kŏ êa ƀlĕ anăn tinăn yơh jah, drei ngă pưk ngă hma, ƀuh yơh. Kyuadah klei hdĭp ƀuôn sang Đêga drei ñu mdê snăk. Leh ih jah anôk anei ih ngă 5 6 thŭn anôk anei ih lui hĕ, ih lŏ jah anôk mkăn. Leh 5 6 thŭn ih lŏ jah anôk mkăn, ih lui ih lŏ jah anôk mkăn, dŏ anăn ñu jing ksơr. 5 thŭn êdei, 7 thŭn êdei lŏ wĭt jah, lŏ wĭt ngă, kyuadah ñu jing ksơr wĕ. Tal êlâo ih mrâo jah dlê wĕ, ih buh mdiê pla tơ rê tak, plei dak, giêt wĕ ñu jing, kyuadah wĕ dŏ ƀâo pui, ƀâo pui anei ñu jing phân. Ñu jing leh ñu kba anăn wĕ. Amâo lŏ jing ôh, ƀiă lŏ jah anôk mkăn, kyuadah amâo mâo êa drao, amâo mâo phân ôh. Na, lui ksơr yơh, Đêga drei ñu hdĭp siam, drei ƀuh. Klei kâo čiăng dăp dlê anei wĕ, kâo čiăng bi êrâo ai tiê ƀuôn sang Đêga drei, brei drei thâo, drei jing mnuih pô lăn. Snăn klei kâo yăl dliê anei na. Čiăng ngă sang msĕ mơh, čiăng ngă sang dlông wan hŏ, mdah kpan, mdah dring, nơ̆ng dŏ ih čiăng ngă anăn. Ih nao mă mah dlê nao druôm mă kjâo mtâo đoh mă hơi man ih lih pưih. Ta mâo mâo dleh ih lŏ akâo kơ khua ƀuôn, mâo lŏ dleh knŏng akâo đru mnuih, đru hŏng pô druôm kyâo đuč, đru krah đuč, đru mdơ̆ng sang đuč. Dŭm ih čiăng ngă sang, 100 met klă, 70 met klă, tui lui ih čiăng ngă yơh. Čiăng kơ kyâo mtâo nao koh mă, nao ñŭ mă hlăm dliê kmrơ̆ng ih ƀai ah. Na, ih čiăng kơ lê mơô anăn kram anăn, nao koh nao mă mă ih lih pưih. Na, drei ƀuh anăn, klei hdĭp Đêga drei, ƀiădah ară anei si ngă, ƀuôn sang. Ih ƀai ah. Tal sa anăn klei kơ lăn anăn. Bơ anei tal dua wĕ klei kơ anôk lăn định canh định cư, định canh định cư, kyuadah kâo ƀuh ƀuôn kâo pô ƀuôn Êa Khĭt, wăl sang amâo lŏ lač ôh, prŏng mtam wăl sang, ƀuôn drei ƀuôn Êa Khĭt, prŏng, prŏng. Đa hma arăng djiêu sang, ñu mă mtam yơh knŭk kna mă mjing tơlơi, mjing định canh định cư. Na, drei ƀuh hlăm lu ƀuôn êlan. Tơ mâo wăl sang ih 8 sao, 9 sao, mdah 1 héc, 2 héc lăn ih. Ñu ngă định canh định cư wĕ, ñu mâo hdră êlan, ñu čiăng mă lăn ih. Ñu mbha ƀuôn sang, ñu mbha čô sa sao, čô sa sao, sa sao, sa sao, sa sao, ñu lač kơ kư, ñu lač sa sao, sa sao, sa sao, nao djăp, tăm yơh nao drei ƀuh. Jing wĕ arăng mă lăn, wĕ arăng čiăng, tơlơi wĕ arăng phá kinh tế drei hŏng klei hgăm. Nao drei ƀuh anăn. Ƀuôn sang gơ̆ hơ̆k yơh, ƀiă mbha hĕ lăn ala êa jông jăk jĭn, ƀiă djŏ arăng dê arăng mâo hdră trông tương lai dê. Bơ anak čô drei anei đeh hriê kơ lu anei thâo kpiêng thâo mđai bơ lăn anei mthâo lŏ. Sa sao ñu dôk nao sa sao yơh, dua sao dôk nao dua sao yơh. Kế hoạch ñu anăn tal dua. Bi tal tlâo, ñu dlăng leh ka ai nŭm ka jih ôh lăn ala drei, pưk hma drei. Leh anăn mnuih ƀuôn sang Đêga drei hriăm hră mơar ñu mâo klei knhâo, djŏ mâo knhâo, ñu mâo klei knhâo, ƀiădah ñu kỳ thị chủng tộc. Mbloh kơ yăl dliê anăn klei kơ hriăm hră mơar, anei kơ dliê wĕ klei kơ hdră êlan ñu pŏk ngân hàng. Ñu pŏk ngân hàng, ñu ai mang hŏ, kơ ƀuh riêng kơ Dak Lak drei, nhanh mạnh ñu tuh mtam đầu tư, mtam Á Châu, mtam yơh. Ngân hàng Á Châu mtam yơh, tuh ngân hàng mơai mtam. Kơ Dak Lak drei, kơ pô ƀuh. Ƀiădah hdră ngân hàng anei wĕ arăng bi rai klei hdĭp drei. Djŏ ai mang ƀuôn sang. Đưm đă lă êlâo trước năm 75, Đêga drei tuôm vay prăk ngân hàng mơh hĕ. Tuôm ƀơ̆ng prăk ngân hàng mơh. Ai mâo mâo. Ai mâo mâo thâo. Dŏ anei ƀuh yơh. Nao, lăn ala ih ñu lăp bìa đỏ jih mtam yơh, wăl sang ih sa sao, bìa đỏ sa sao. Lŏ ih tlâo sao, ñu lăp tlâo sao, lăn hma ih 1 hectar, ñu lăp 1 hectar. Yuadah ih mâo bìa đỏ anei, ih srăng vay prăk ngân hàng. Cách ñu ngă kơ drei. Ih vay ngân hàng anăn dŏ tloh ih vay, Yuăn ñu wĕ mjŏ drei leh, 300 triệu, năm 95, 96, 300 triệu, 400 triệu arăng pŏk đại lý. Ƀiă, arăng pŏk kinh doanh. Nao Yuăn ñu thâo čĭ blei mnia. Ƀiă đê drei dŏ mâo. Vay 5 triệu. Ƀiă. Đơn giản. 20 triệu. Ƀiă. 20 triệu anei ih vay anăn dŏ tloh. Ih blei mă sa tăn phân, sa thŭng êa pui, 100 lit. Ƀiă. Leh blei braih, blei dŏ dô ƀơ̆ng huă hŏng jih yơh. Ƀiă, thŭn dih ih ka tla, ih đao anăn. Ƀiă. 20 triệu jing 40 triệu ih đao, ƀiă. Leh 40 triệu dŭm jing 80 triệu, 80 triệu dŭm jing 160 triệu, 160 triệu dŭm jing. Nao, 320 triệu. Nao, hlăm anăn wĕ trong thời gian 2 năm, 3 năm, 4 năm, 10 năm, hơn 1 tỷ. Lei, mbloh nao tuč mlŏ mâo ñu mă lăn ih. Ih đuôm nư ñu ñu lei, ƀiă, arăng suôt ih arăng mčang ôh ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Arăng čiăng suôt ih hŏng klei hgăm, brei ih đuĕ čar Lao, brei đuĕ čar Kur, brei đuĕ čar Thái Lan, brei đuĕ Canada, brei đuĕ kơ Mi, brei đuĕ čar Prăng, anôk čar psah mdrŏng dih arăng brei ih đuĕ, ƀiă arăng suôt ih hŏng klei hgăm. Ƀiă. Brei drei thâo ƀuh dŏ anei. Snăn. Snăn yơh ƀuôn sang Đêga drei ur krao. Thŭn 2001, mơ̆ng ƀiă hriê anăn, ƀiă hriê mơ̆ng klei đăo. Klei ñu ktư̆ juă ngă jhat. Đăo. Klei kơ ñu mă lăn ala, klei ñu bi đuôm nư klei. Snăn ƀuôn sang Đêga drei ur krao anăn thŭn 2004. 2001, 2004. Ƀiă. Nao. Ur krao mtam thŭn 2001, tuh êbâo čô ur krao ƀuôn sang Đêga drei kluh đuĕ ti čar Kur. Jing phung Amêrik arăng mâo klei pap, arăng mâo klei uêñ. Klei kmah arăng jing arăng hŏng pŭ ba hĕ kơ čar Amêrik dih, kơ čar Mi dih, ƀiă. Nao, Yuăn wĕ ñu hơ̆k ih nao čar Mi, djŏ ñu mâo hơ̆k ôh. Tơ ih dôk hlăm ƀuôn sang wĕ ñu huĭ mâo mnuih bi rŭng ñu. Ƀiă. Nao, mâo mnuih bi rŭng ñu, ih nao čar tač êngao, ih djiê hlăm čar tač êngao dih. Ƀiă, ih nhập quốc tịch tač êngao dih, anak ih Đê, ih mthâo lŏ blŭ klei Đê, ƀiă. Blŭ klei arăng ih măt gŏk, nao, ñu čiăng snăn ñu čiăng. Bơ phung ayŏng adei anei ñu thâo ƀuh anăn kơ lăn čar, kơ ƀuôn sang ñu amâo đuĕ ôh, djiê hdĭp lăn čar. Djiê hdĭp hlăm čar, yua klei đăo, yua lăn ala. Drei ƀuh, msĕ si yang Ama Meri Su anăn, djiê hlăm čar. Yang Amĭ Sra anăn, yang Amĭ Sra anăn, djiê hlăm čar. Drei ƀuh snăn. Nao, leh anăn ayŏng khua Nguñ, djiê hlăm čar, yua khăp kơ lăn ala, yua khăp kơ klei đăo. Nao, drei ƀuh klă ƀuôn sang. Snăn. Phung drei huĭ hyưt djăt kbla drei đuĕ yơh, drei dê drei mĭn ƀiă nao hlăm čar sang mdrŏng yơh, tị nạn yơh, drei mĭn snăn yơh, drei mĭn ƀiă ƀơ phung jhŏng anăn gơ̆ krưng lăn čar yơh, čŭ djiê mbĭt yơh. Nah, mâo lŏ kbiă đuĕ ôh. Msĕ si drei lač wĕ, pô mtô Y Pum Ƀuôn Yă anăn. Dua gưl sang war, drei thâo leh dua gưl sang war, sa gưl 8 thŭn, ih ƀuh yơh. Nah, gưl tal dua anăn kăn čiăng đuĕ leh mơh. Kyua đăo kơ Aê Diê, mă bruă kơ Aê Diê, mkŏ mjing sang Aê Diê. Čiăng iêu mngăt mnuih wĭt kơ Aê Diê, kkuh mpŭ, nah, Y Pum Ƀuôn Yă anăn. Krư̆ kơ 14 thŭn, ih ƀuh yơh. Nah, kơ thâo leh, ƀiădah amâo čiăng đuĕ, tơ đuĕ tlaih. Tơ ñu đuĕ. Nah, sa dua wĕ Y Krêč. Y Krêč Ƀuôn Yă, nah, 8 thŭn mơh krư̆. Kyua klei nao ngă ala griâo thŭn 2001, ƀiă leh anăn đuĕ dăp mơh. Truh kơ thŭn 2003 arăng mă ñu, nah, mă Y Krêč Ƀuôn Yă. Dôk sang war mbĭt hŏng kâo, 8 thŭn krư̆. Nah, thâo leh. Dôk hlăm sang war thâo leh, ruă ai ka, čăm biêng, mkĕ hŏng điên, krư̆ kđăl, amâo mâo asei huă, amâo mâo djam ƀơ̆ng, ƀiădah wĭt anăn. Kăn đuĕ leh mơh, kyua klei đăo. Ƀiă, krưng sang Aê Diê. Nah, jing mnuih wĕ, mnuih mâo klei đăo. Tơ ñu đuĕ tlaih, ñu đuĕ ti čar Thái, ti čar Kur. Nah, ƀiădah amâo đuĕ ôh, čŭ dôk sang war, săn asei. 13 thŭn krư̆. Nah, drei ƀuh klă. Leh anei blang msĕ mơh. Arăng krư̆ leh mơh trại giam Nam Hà mbĭt hŏng kâo mơh, kăn čiăng đuĕ leh mơh. Ƀuôn sang ñu lu mơh đuĕ truh phung Phú Yên anăn đuĕ dôk hlăm čar Thái Lan, ƀiădah amâo đuĕ ôh. Čŭ krư̆, nah, drei ƀuh. Digơ̆ săn asei kyua klei đăo, ih ƀuh yơh, kyua ƀuôn sang. Sĭt nik drei ƀuh. Y Zik msĕ mơh 12 thŭn krư̆, khua pô mtô Y Zik. Nah, Y Zik, nah, amâo mâo đuĕ, amâo mâo anăn ôh, nah, kyua. Sĭt nik drei ƀuh wĕ. Klăp knap mñai ư̆ êpa dôk krah sang war. Ƀiădah wĕ. Drei mơak wĕ kyua mâo anăn ti quốc tế, ti Liên Hiệp Quốc. Ƀiă, ti Ban Tôn giáo quốc tế. Nah, msĕ Y Krêč. Tar ƀar lăn ala arăng thâo sa Y Krêč, djăp boh čar. Ih ƀuh yơh. Nah, Y Pum Ƀuôn Yă arăng thâo sa djăp boh čar. Nah. Kâo yăl dliê klah čŭn djăp boh čar arăng thâo. Nah, anăn jing sa klei yuôm. Phung ñu mâo ai tiê jhŏng, mâo ai tiê khăp kơ ƀuôn sang, khăp kơ djuê ana, khăp kơ lăn čar, khăp kơ klei đăo, khăp klei găl, kơ klei jing mnuih, mâo klei yuôm. Nah, snăn. Anăn drei, dŏ anei wĕ drei dleh wĕ, čiăng bi êrâo wĭt ai tiê ƀuôn sang Đêga drei. Yua phung ñu jhŏng săn asei, myơr klei hdĭp ñu yua klei đăo, anăn jing sa klei yuôm. Msĕ si ngui ƀuôn dap anei ti krah ƀuôn kâo pô anei khua pô mtô. Mnuih Đêga drei mtam yơh, sang Aê Diê Đêga ala dap kngư mtam nah, krư̆ ti Nghệ An dih, ti miền Bắc dih. Leh wĭt anei dua tlâo thŭn hŏng djiê, nah, drei ƀuh. Jing ăt mâo klei yuôm mơh. Yua ñu khăp čiăng kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana ñu, ñu mă bruă kơ Aê Diê. Anăn jing drei ƀuh sa klei yuôm ƀuôn sang ah. Amâo djŏ ai, amâo djŏ amâo mâo yuôm ôh. Snăn jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê mnuih pul, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei. Mang mui kơ jih jang drei hdơr đru wah lač kơ phung ayŏng adei, amai adei. Amiêt awa drei dôk ti krah sang war mnă, kyua bruă lăn êa drei, kyua bruă klei đăo, snei arăng krư̆, arăng kđăl, arăng čăm, arăng biêng digơ̆. Ƀiădah đa arăng mkĕ hŏng pui, hŏng điên, đa yŭl čĭng kơ gŭ, kŏ pơ dlông, anei jing sa klei ênguôt. Ƀiădah dŏ anei wĕ drei amâo dưi wơr ôh, ti anôk drei nao, ƀiădah ti anôk drei dôk, drei hdơr wah lač kơ diñu. Wăt phung ayŏng adei dôk čŭt đăp ti ala čar Thái Lan, leh msĕ mơh, brei drei mâo klei hdơr nanao, snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê mnuih pul ƀuôn sang Đêga drei, mang mui kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo klei êđăp ênang, mâo klei hơ̆k mơak hlăm jih jang bruă ngă, yua bruă ƀuôn sang drei, bruă djuê ana drei, drei đăm mâo klei dŭ ai ôh. Drei đăm mâo klei dŭ ai ôh, drei mâo klei gŭp mguôp prŏng, jing yuôm hĭn. Kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, kâo mjưh tăp anei. Ƀuôn ƀuôn dap hlăm sang, kyâo bang mă jih đei dam êrang. Mnuih ƀuôn sang čŏk hia, đei dam êrang jih kma hlăm dih. Gu bĕ drei jih na čư̆.